kuki ichili naw sing nakoi na di nakoi tabu ngange haina dum sauning ba phau gani ko ado ai di tseng na isol gi macha gum mani aina hai di aseng aseng ba ngak ta hai bani ko aina mai tai bisu aduga mai tai panghal busu naga busu sauning ba nangling ba di lai da di nate adubu hausit kri lan thok sigi manung sigi oi na di ko kuki gi ngak ta oi ban na ko kuki da khra hen sauning khre ba kuki na daw ba si am na lan khre haina aina khal khre isol gi macha gum ba gi wa ba ta ra ga nan na sauning ba phau do nang gi wa khal ram tang pa thak ko pa isol na koi puno mak che nusi chana na hingna na ba harak bane na koi su sande kuding gi kutta bible pai raga church ka duna apa apa ba pauta kaya tari bane ado thabak tawde di loina ona taina ba ngak tawra khra hojik kuki singi marakta kuki makhal ani laye karam ra hairaga amala hek asaw asang sing haiba che sumba sumda ba adum makoi na haiba che dum thajaraga chume haina satpa khrama aduga tasena lale haiba khalaba poto achumba saduna adum ngang laga oitaba ngang baso aikoi gi pandam phang laga loithre hayal ipai soda aikoi gi pandam se phang khrabdi aikoi na lan khiba soi khiba aran bangang khiba kaya minam ba kaya adugi papado kokpi na haija khraga loire haina khangna pap tawba kangbu ama makhal ani thokna laikre aduga kuki gi lalho basing se sidi ayamana ai gi wakhal lago makhoi di sagum khre haina aina khan khre makhoi satan asyang ba oi khre magi masan masi asing guminung si laitre aduga masin mo pa mayam ba manaw pa singbu makhoi gi mathwai bu pa mu ba khang tre kari ra hai ra gai khudam to pige kuki na mi tara ni pan se pha khre aduga mi tara ni thoi ama thado khaba tung da taruk ama pha duna thamau khre pha duna thamli ba sing ase nimit adumak ki pungpham adumak da chap mana na phami na khiba matai manaw pha ba sung yauri bane ado kona kuki in pi manipur ka ba organization amana ko aikoi na khoi ge mi sing do aikoi ge custody da laite hai rakre masi khangna masin thiba na te hai ge hai bro isor da makhoi ge pap adu langsin bana te hai ge ro asumna khangna pap to ba kangbu ama khantana bungang ba kuki makhalama sumna laikre aduga ngasai gi kuki na loba khara de satan gumne hai gi khudam do ay amuk hai rage kuki gi isininaw tara ga mari se naga gi khutta laikre aduga naga gi truk ama kuki gi khutta laire adu oi batarabadi magi imung manung singna kai karama hain tawduna makhoi bu hingna thadok pirak labadi haina makhoi prathana tawraga dum lairam gani mamitigi mapi taram gani chaba thakpa khanglam loi tumba su khanglam loi adu oirabadi aikoi na makhoi gi mi taruk se thadok laga aikoi gi thawai tara mari ado kanbi bana fatabra haibase makhoi khan ga dawune haiba adu di khantana makhoi taruk se hatok labadi aikoi gi tara mari ado soitna hatok pi khragani makhoi na masing sumaya ma hen khre adu oirabadi makhoi do thadok lana bagi damak ta tawgda une haibase makhoi gi wakhang da machin manaw nung sibagi i mari nung sibagi wakhang do laiba tarabadi sumna khan ga dawune adu di khantana aikoi gi khutta bu lairabadi ha thau taba yate aikoi gi tara mari hat kira kontra hat kira aikoi di lal ne aduna koi labu phangabdi loina hat kani asidi sagi wakhal ne haibada kai lan ga dege makhoi gi machal mache mama mapa kaya aduna mamit gi mapi ta ga dawbudo makhoi ubo phangte Churatanpur da adu gomba satan sing aduna tiklibi sahi nawrebi napi masa ahumbu tha ama khat ki manungda manjalam that tawduna ikai khunaba manghanduna hatok pikhi madu so makhoi gi machal nupi pikliba laktani adugumba sagi ni chat pado aduga ITLF kauba organization amana makhoi gi village volunteer singi manak tanpi singna kondom tara bugda une haiba orders laikre masibu karamba society da karamba thak ta chatlabuno haiba magi machal mache singbu makhoi gi manakta adum na kaubase aduga makhoi na amuk kondom sing ado karigira hairaga posai hapna da bagi plastic lai tabagi mahut sinna ba pubane hairakre masibu kayam yamna hanthaba thak ta laikhrabano haibase masina takre ko aduna isor haibase laye koi khudingmak isor na sembane isor bu kirabadi aran ba tawgano khangna oi tabanga gano masi khaktang haininge isini naw kuki sing